Степан Раевский. «Курыд память». Победа лун. Новелла. Марпа тьӧт друг садьмис. Быттьӧкӧ кодкӧ чукӧстіс сійӧс. Видзӧдіс ӧшинь вылӧ — некод некӧн абу. Ай, вот ассьым, буракӧ, думыштіс. Ывлавылын вӧлі швач югыд. Тусов шонді мелія тэрмасьтӧг ворсӧдчис аслас югӧръяснас. Ӧшинь ув сайын гораа сьылісны лэпачьяс, чолӧмалісны асывсӧ. Найӧ жбыръялісны ӧтарӧ-мӧдарӧ, майбырӧн и вуджыс налы тырмӧ. Комнатаын вӧлі югыд, стенын дзорис кӧч. Шондіыс пырис керкаас кык ӧшиньӧд. Марпа тьӧт лӧсьӧдіс крӧватьсӧ да петіс кухняӧ видзӧдлыны нянь шомсӧ. Слава богу, сійӧ воӧма бура, кайӧма. Пуя пирӧг да рыська шаньга пӧжалышта. Челядь радейтлісны найӧс, думыштіс сійӧ. Сэсся мыссян дозйӧ кисьтіс кӧдзыд ва да дука майтӧгӧн мыськис кияссӧ да чужӧмсӧ. А пачӧс бӧрынджык ломта, первой няньсӧ вӧчала, шуис сійӧ аслыс да петіс юкмӧсӧ свежӧй вала. Пӧжасьӧм бӧрас Марпа тьӧт ва витекӧн чышкалыштіс кухнясьыс да комнатасьыс джоджъяссӧ. Сэсся вӧлисти пуктіс самӧвар. Кор старыс идрасис, Марпа тьӧт вежсис, пасьталіс лӧз сатин платтьӧ, кодӧс война вылас мунтӧдзыс на ньӧбліс сылы Иван верӧсыс. А юр вылас плавгис еджыд чутъяса сьӧд чышъян. Том дырйи сійӧ вӧлі акань кодь мича. Уна зонъяс гусьӧн видзӧдлывлісны сылы кельыдлӧз синъясас. Синъясыс и ӧні на кельыдлӧзӧсь. Но кадысла чусмӧмаӧсь, оз нин ворсны, вильшасьны. Мукӧд пӧчьяс моз абу кусыньтчӧма ни гӧрбыльтчӧма. Сӧмын вот киясыс сьӧкыд уджысь сьӧктаммӧмаӧсь да лёк мунӧмаӧсь. Марпа тьӧт пырис комнатаас да восьтіс шӧр ӧшиньсӧ. Ывлаын онняліс шоныд. То ӧтилаын, то мӧдлаын кыліс гудӧк шы да сьылӧм. Воча керкаас Василь дядь ордын талун гажа, карсянь локтӧмаӧсь асланыс машинаясын гӧтыръяснас да челядьнас кыкнан пиыс да и зять гозъяыс. Машинаяс сулалісны орччӧн ӧшинь улас, петкӧдлӧны вежсӧ сиктса олысьяслысь. Керкаас гӧлӧсъясныс гораӧсь нин, буракӧ, удитӧмаӧсь нин праздник ради, Победа лун ради чипйӧдлыштны румка-мӧдӧн. Кодкӧ со заводитіс сьывны, но бӧр ланьтіс, буракӧ, ӧлӧдісны. Дугдывтӧг нязйис баян. Майбыр, тэрд, Василь, овнытӧ ачыд ловъя колин да и пияныд бӧр воисны война вылысь. Частӧ видлалӧны тэнӧ. А ме, коньӧрушка, век ӧтнамӧн да ӧтнамӧн. Кулан да синтӧ тупкысьыд некод оз ло. Думнас кайтіс Марпа тьӧт да чышъян помнас чышкыштіс кос син доръяссӧ. Бӧрдӧмысла сылӧн важӧн нин синваӧ ставыс пыри. Марпа тьӧт пукалӧ ӧшинь дорса лабичын да видзӧдӧ ывлаас. Кывзӧ йӧзыслысь гажӧдчӧмсӧ, Думайтӧ ассьыс онтӧм думъяссӧ. А воча керкаын Василь дорын лоис лӧнь. Баян ланьтіс, йӧзыс, гӧсьтъясыс ланьтісны, буракӧ, пуксисны пызан сайӧ, нуръясисны. О, Господи, Господи, а менӧ мый виччыся? Садьӧс вошті али мый? Кӧритны кутіс асьсӧ Марпа тьӧт. Сійӧ тэрыба чеччис, лӧсьӧдыштіс чышъянсӧ да петіс кухняӧ. Кухняын эшшӧ ӧтчыд видзӧдіс ӧшиньӧд. Гашкӧ, локтӧны пияныс да верӧсыс. Но улич вылын некод эз вӧв. Марпа тьӧт кухнясьыс комната пызан вылӧ пыртіс черинянь, мукӧд пӧжассӧ. Пызан вылас жӧ лэптіс дзужгысь самӧвар, сулыштіс пызан дорас, буракӧ, мыйкӧ дум вылас кӧсйис уськӧдны. Сэсся тапиктіс вушйӧм шкап дорӧ да вайис сэтысь пызан вылӧ первой чашка-блюдъяс, посниа торйӧдлӧм сакартыр сакарнича, сэсся вина тыра ичӧтик графин да нёль румка. Посуда, дерт, эз нин дзирдав ни югъяв важ моз, а кадысла пемдӧмаӧсь. Пызан вылас разӧдіс тарелкаяс, на вылӧ тэчаліс кока румкаяс. Сэсся стен дорысь ваяліс улӧсъяс да кутіс тэчавны пызан гӧгӧр. Татчӧ тэ пуксьы, кӧзяин. Тайӧ тэнад местаыс. Сувтӧдіс ӧти улӧс пызан помас. Тані тэ бӧрын некод на эз пукавлы. Марпа мыйлакӧ ассьыс Иван верӧссӧ нимнас шоча шулывліс. Век кӧзяин да кӧзяин. Тадзи шыасьны верӧс дорӧ велӧдліс на поконча мамыс, кор лӧсьӧдчисны свадьба кежлӧ. Мужиктӧ любитӧн любит, а почитайтны век колӧ. Сы вӧсна мый гортад сійӧ кӧзяин, юр. Ставыс сы вылын ӧшалӧ: и бурыс, и лёкыс, и гажыс, и шудыс, и шогыс. А тэ, Петюк, менам первенечӧй, пуксьы диван вылӧ. Сӧмын юнытӧ эн тэрмась. А то юан да век лёк кывъясӧн виччан. А кымынысь войпуканіныдсьыд вӧлі воан, лӧз пасан? Гортын кӧ пыр олін, гашкӧ, татшӧмыс эз и лоы. Шуа тай, бокъяд олігӧн тэнӧ тшкӧдісны. Ичӧтысяньыс мунін районӧ, промкомбинатӧ, быттьӧ асланым колхозын уджыс эз вӧв. Гортӧ волывлін сӧмын шойччан лунъясӧ. А ичӧт дырйиыд тэ вӧлін вый тупыль кодь шань, эз нин некодкӧд виччыв. Другъясыд эз петавлыны миянысь. Да, да, мортса эг вунӧд. Кодкӧ лунӧ лавка дорын аддзылі важ подругатӧ, Машатӧ. Коркӧ мича шань ныв вӧлі. А ӧні видзӧдан да, меысь пӧрысджык чужӧмыс, ей-богу. Оз, буракӧ, кокниа лышкыд да ов верӧсыдкӧд. Помнитан, Микаль Васька вӧлі, сы сайын сійӧ. Ме тӧда, Машукыд любитіс тэнӧ. Ӧні кор паныдасим, ми, дерт, здоровайтчим, а сэсся ме пӧрысь выжылыд и юала сылысь. Мися, Петясӧ менсьым казьтылан, он? Сійӧ ньӧжйӧник шуыштіс, мый шочиника пӧ. Со ӧд кутшӧм. Чужӧм вылас омӧль, синсӧ эз лэптыв ме вылӧ. Мун тадзыд кӧ эськӧ корасин, менам, гашкӧ, внукъяс вӧліны. Овнытӧ гажаджык вӧлі эськӧ. О, Господи. Мый таво нин коли, кӧть памятьыс лабмис, важсӧ ме ставсӧ бура помнита. Воян комадсьыд ті батьыдкӧд воинныд ӧтлаын. И рекруталыштны тіянӧс удитӧй, аскинас и тіянӧс кыкнаннытӧ лэччӧдісны карӧ. Ми колим куимӧн. Митюк, зарни кӧмӧк, тэ пуксьы диван вылӧ жӧ, Петяыдкӧд орччӧн. Да чеплялӧй чериняньсӧ. Тӧрыт Педӧр вежӧйыд быдса ёді вайис да ещӧ тасьтійтыр посни чери, ёкыш да кельчи, юква вылӧ пӧ. Аттьӧ сылы, оз вунӧд тіянӧс. Деньга вӧлі сета да оз босьт. На пӧ, Марпа шуӧ, черисӧ аски Ивантӧ да менсьым вежа пиянӧс казьтышт. Деньгатӧ эз босьт, а вина стӧкантӧ дзимбыльтіс, эз и кызӧкты, сӧмын пинжак соснас чышкыштіс вомдорсӧ. Казьтылам тай со. Митя, тэ винасӧ видлы. Коля кӧть ичӧтик на вӧлі, а тэ ӧд верстьӧ морт моз нин уджалін. Мый кӧрсян, оз кажитчы? Но эн ю сідзкӧ, мед сійӧс пежӧс вина гагъяс, колӧкӧ, юасны. А тэ сёй, ёнджыка сёй. Война дырйи тай пӧттӧдзыд эн и сёйлы, кӧть и трактор вывсьыд прамӧя эн лэччыв. Сюрлі тэныд став сьӧкыдыс. Школатӧ коньӧрӧ эн помав, пуксин батьыд трактор вылӧ. Вунтӧдзыд быдса во, кык во мучитчин, лун и вой ноксин. Весиг войтӧ пукны, эн эшты ветлыны. Некор вӧлі. То удж, то ремонт. Нывъяс вӧлі локтасны ӧшинь улӧ да голькӧдлӧны, сьылӧны, тэнӧ корлӧны петны. А помнитан, кыдзи тэнӧ колльӧдісны? Чукӧрмылісны унаӧн, сьылісны и бӧрдісны. Ставыс ӧтилаӧ сорласигӧн. Весиг ачыс председательшаыд воліс. Кӧні тэ, муса пиӧй менам? Кутшӧм ылі мун куйлан? Гашкӧ, танк пытшкад и сотчин да. О, Господи. Мед му пырыс мунас пеж войнаыс. Кымын сьӧлӧм сійӧ измӧдіс, кымын море синва кисьтӧдіс. А Колюк мизинечӧй. Лок тэ татчӧ, пуксьы улӧс-улӧс. Тэ ӧд кага менам. Ме кытчӧ пукся, эн тӧждысь, ме сулалышта. Эд ті кӧ ті пуксялінныд. Кор тіянӧс вердлі, ме вӧлі кок йылын, ӧд котралі ӧтарӧ-мӧдарӧ, сулышта и ӧні. Друг тіянлы мыйкӧ ковмас, ме пыр жӧ и котӧрта да вая тіянлы. Пасьӧн свежӧй юква эм, пражитӧм яй, рис, рок, сёйӧй ставӧн. Мамыдлӧн быдтор на эм. Колюк, тэ ӧд винатӧ эн юлы, гашкӧ, ме тэд ог и кизь да. Ладнӧ. А ме сыкӧд винанад и ставнас. Час сьӧлӧм шӧрӧ ме тэ дінӧ и на пуксьыла. Асывбыд кок йылын, мудзи кодь, абу ӧд нин том. Сёрнитыштам тэкӧд. Школатӧ тэд ковмис помавны мӧд сиктын. Миян сиктысь война мӧд воас шӧр школа тупкисны, лоис семилетка. Быдса кык во тэ ветлӧдлін мӧд сиктӧ, 5 километр сайӧ. Батьыд вӧлі письмӧын гижліс: «Коля мед велӧдчас, Коля мед велӧдчас». Сійӧ тулыснас, кор помалін школатӧ, локтін гортӧ, петкӧдлін аттестаттӧ. Ачыд югъялан ставнас, радлан, нимкодясян. А ме аслым места ог аддзы. Тэныд синмад эг лысьт личӧдлыны. Ӧд мый вурӧ сійӧ луннас, кор тэ вайин аттестаттӧ батьыд вылӧ. Прости, благослови. Воис похоронка. Ме йира кулакъясӧс, а тэныд висьтавны ог лысьт. Сідзи эг и висьтав. Прӧстит, Колюк, мый ылӧдлі тэнӧ первойысь и мӧд бӧръяысь. Тӧді кӧ, мый тэ регыд мунан, гашкӧ, и висьталі. Вермисны тэнӧ во кымын кежлӧ кольлыны. Но тэ всё равно эн согласитчы эськӧ. Школаад велӧдчигӧн на вӧлі ыстӧмыд военнӧй школаӧ заявление. Помнитан, сэки друг локтіс Петя вокыд. Ленинград дорын вӧлі ранитчӧма да, госпиталь бӧрас вӧлі сетӧмны кык вежон кежлӧ отпуск. Ме зэв рад вӧлі аслам ыджыд пи вӧсна, но сьӧлӧмӧс личкис ыджыд дой. Эз ло тіян батьыд менам верӧсӧй, менам кӧзяинӧй. Петя ӧд вежонсӧ гортын эз ов, бӧр муніс. А сыкӧд тшӧтш и тэ менӧ эновтін. Тіянӧс колльӧдны Анчы бабыд картупель мезгаысь самӧй кур вӧчліс, корим гӧсьтъясӧс. Локтісны бабаяс, менам подругаяс. Старикъяс да челядь кындзи. Сиктын ӧти мужик лов эз вӧв. Гажӧдчӧм пыдди артмис мӧдарӧ. Бабаяс сӧмын ымзісны, бӧрдісны. А аскинас? Аскинас кузь пуртӧн ті сутшкинныд меным сьӧлӧмӧ. Ме тіянӧс кык вокӧс ыджыд чойӧдз колльӧді, сэсся сэні менам усьӧма канаваӧ. Ог тӧд, кыдзи гортӧ вайӧдӧмаӧсь. Ой, ой. Мыйла сэки Енмыс менӧ абу босьтӧма, о Господи. Марпа тьӧт вешйис пызан дорысь, видзӧдліс ӧшиньӧдыс. Некод некӧн абу. Сӧмын Василь ордын зымгӧны-йӧктӧны ӧта-мӧдныс, вежмӧны, чилзӧны, горзӧны, сійӧ ыджыда ышловсис. Бара матыстчис пызан дорӧ, кутіс сёрнитны аслас челядькӧд. Со и пукыштім бара талун ӧтлаын. Мамыд варовитыштіс киянкӧд и сьӧлӧм вылын весиг кокньыдджык лои. Мамыд ӧд мам на и эм. Дерт эськӧ, бурджык вӧлі, гажаджык кодкӧ вӧліныд кӧ мед инын. Ни внук, ни монь. Митя да Коля томӧсь на вӧліны, кытысь налы гӧтыръясыс. А тэ, Петя, вермин гӧтрасьны. И невеста пуыд вӧлі дась, — кӧритіс Марпа ыджыд писӧ. Ой, мыйӧн сёрнитны та йылысь, сымында во коли. Мый кӧсйи тіянлы, челядь, шуны эшшӧ. А ме тэ вошласьны кутіс. Вот, важсӧ ставсӧ бура помнита, а тӧрытъятӧ нинӧм ог помнит. А, со мый. Петя, Митя, Коля, кӧм паськӧмныд ӧд тіян ставыс дзонь. Идралӧма местаӧ. Костюмъястӧ, дӧрӧмъястӧ гладитӧма. Ботинкиястӧ быд во ваксаӧн чиститаи. Некытчӧ немтор эз вош. Йӧз моз эг таргайт, кӧть позьӧ вӧлі вузавны ли сёян вылӧ вежны. Марпа тьӧт кытшовтіс пызан гӧгӧрыс, сувтіс улӧс дорӧ, кӧні пукаліс верӧсыс Иван Кузьмич. Ванюша, свет Иван Кузьмич! Талун нимнас шыасис верӧсыс дорӧ. Ме талун тэ дорӧ пӧшти эг на и матыстчыв, прӧстит, донаӧй, эн дӧзмы. Ме ӧд налы мам, миян тэкӧд челядь. Быдтім, быдтім тайӧ да, прамӧя эг и аддзыв быттьӧ. Сэтшӧм нин менам судьбаыс вӧлӧма. Тэнӧ водза-водз восьті и челядьтӧ. Марпа да Иван быдмисны ӧти сиктын. Том кадсӧ коллялісны ӧтлаын. Сиктын зонъяс вӧліны эз этша, но Марпа аслыс пӧв вылӧ бӧрйис кузнеч Кузьмаӧс, Кузьмалысь Иван писӧ. Том дырйиыс Иван вӧлі раминик, мукӧдъяс моз эз зіль петкӧдлыны асьсӧ, кулакъяснас эз шенасьлы, эз кучкав морӧссӧ. Томысянь пуксис трактор вылӧ, колхозын век вӧлі медъён мыджӧдӧн. Марпа бӧрйис кӧ Иванӧс, эз ошибитчы. Олісны бура лада, налӧн некор шум ни зык эз вӧв. Мукӧд мужикъяс моз Иван эз куражитчыв, гӧтыр вылас ньӧтчык да эз горӧдлы, ни кисӧ лэптыв. Да и вина вылас эз вӧв горш. Праздникъяс дырйи гортын вӧлі юас румка мӧд и заводитӧ сьывны. Да и ёна радейтліс сьывнытӧ. Сьыліс роч и коми песняяс, и пияныс часто отсавлісны сылы. Ванюк, кӧзяинӧй менам, вай румкатӧ юышт да сьылышт миянлы. Кымын во нин керкаад шынит ӧв, весиг шыръяс оз кытша кывны. Господи, Ваня, кымын во нин ме ола тӧг. Ола тіянӧс казьтывлӧмӧн. Тэ бӧрын недель мысти воис прӧклятӧй похоронкаыс Митя вылӧ. Колӧ ӧд вӧлі тайӧ ставсӧ терпитны. А Петя ӧд усис Германияын нин. Сы бӧрын регыд и помасис война. А Колюкным, миян каганым, помаліс военнӧй школа, лейтенант, командир вӧлі. Командуйтін пушкаясӧн, командуйтіс Конерушкаӧс. Виӧмаӧсь Берлинын нин. Главнӧй германскӧй карас. Похоронкаыс воис Победа лун бӧрын нин. Значит, гӧгӧрвоан, кутшӧм вӧлі меным сэки. Господи, ставсӧ тай выдержитан. Ставсӧ верман терпитны. Военнӧй школа помалӧм бӧрын вӧлі снимайтчӧма да ыстіс гортӧ карточка. Погонъяса, паськыд тасмаяса. Дзик акань. Карточкасӧ ме ыждӧді. Видзӧда да, кульӧма и ляскӧма тэ. Дзик том дырся Ваняӧй менам, менам мусукӧй. Том дыр, том кад, вӧлі-ӧ сійӧ миян, вӧвлі кӧ, эг и тӧдлӧй, кыдзи лэдзис. Менам дона мортӧй, унатор нин вунласьӧма, но ӧтитор вунӧдны ог вермы. Помнитан, Ваня, кыдзи тэ менӧ коралін? Ой, ме ставсӧ помнита, дзик ставсӧ. Тулыс вӧлі, дзоридзаліс льӧм. Нывъяскӧд ми гажӧдчим крест дорын. Тэ локтін сэтчӧ да мигнитін меным: «Волы пӧ ме дорӧ». Ме локті, а тэ шӧпнитін: «Менам пӧ сёрни эм. Лэччылам пӧ ласта вылӧ». Ми тэкӧд мӧдӧдчим, а сикт помын миянлысь туйнымӧс потшис шор. Сійӧ эз вӧв джуджыд, но визув. Гораа сёльӧдчис галькаяс вывті, писькӧдчис Мизин юӧ. Шор вомӧныс нюжӧдӧма вӧлі кык потш, но ме кык потш вылас кайныс эг лысьт. Тэ сэки кватитін менӧ моз дорад и кӧвнад, и ставнас пырин шорас. Менӧ топыда кутлан, окалан, бан бокӧ да шуалан: «Ме сайӧ муна нон, ме сайӧ муна нон». Тадзи вот и корасин. А Микола лун бӧрын миян вӧлі свадьба. Тадзи вот и овмӧдчим. И олім, олім эг лёка, йӧзыс вежалісны миян вылӧ. Кыдзи ӧні ола, да кыдз тэд висьтавны, ола вот, йӧзсьыс ог омӧльджыка, ог бурджыка. Водас нин некутшӧм скӧтина ог видз, а мый меным наысь. Пенсия кӧть и абу ыджыд, но меным тырмӧ. Картупельтӧ быд во на пуктыла, аттьӧ, соседъяс отсалӧны пуктыны и босьтны. А мый сэсся меным колӧ? Нинӧм. Няньтӧ и йӧв яйтӧ лавкаысь босьтам. Тадзи вот и ола. Сӧмын гажтӧм. Тіянысь гажтӧм. Частӧ тіянӧс ставнытӧ вӧтӧн аддзылӧ. А ывла вылын юргӧ гаж, кылӧ сьылӧм. Кӧнкӧ сьылӧны, кӧнкӧ йӧктӧны. Йӧзыс чукӧрӧн-чукӧрӧн мунӧны клубӧ пасйыны Победа лун. Марпа тьӧт век на сулалӧ пызан дорын да сёрнитӧ верӧсыскӧд, челядьыскӧд. Сылӧн куимнан пиыс да верӧсыс эз локны война вылӧ.